vigatapacayoti. Samanantaravigatacittasetatikā dhammā paṭuppannānaṃ cittasetātikānaṃ dhammānaṃ vigatapacayena paccayo, avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapacayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapacayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapacayena paccayo. Cittasetātikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapacayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapacayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapacayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te, sadā sukhī bhavantu me. လုံခြုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နံရံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝစဆုံးမဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှေ့တိုးအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆူကြုံအလတ် သုံးရပ်ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေးငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်းလှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ သတ္တဝါ ခပ်သိမ်း မေတ္တာကင်း အေးငြိမ်းချမ်းသာ ရှိပါစေ။ သတ္တဝါ မှန်သရွေ့ တရားတွေ့ အေးငြိမ်း နိဗ္ဗာန် ရောက်ပါစေ။ Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. မေ တပည့်တော် ၏ idaṃ puññaṃ ဤကောင်းမှုသည် āsavakkhayāvahaṃ အာသဝတရားလေးပါးတို့၏ ကုန်ရာကုန်ကြောင်း ဖြစ်သော မဂ်ဉာဏ် ဖိုလ်ဉာဏ် မျက်နိဗ္ဗာန်ကို ဧကံ ရောက်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်သည် hotu မုချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ဤမျှအတိုင်း ရှေးရှိသော ပါဠိမပျက် အနက်မချွတ် နှုတ်သန်လို ၍ ရွတ်ဖတ်အပ်သော အစဉ်ဖြင့် amhehi ပဋ္ဌာန်းတရား ရွတ်ပွားအားထုတ် ကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ပါရမီပြည့်ကြောင်း ကောင်းစွာ ဖြည့်ကျင့် ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ကိလေသာကြေးညိုကို ဆေးလျှော် သန့်ရှင်း ဖြူစင်သော ကောင်းမှု ၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe devā ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လောကုတ်လောကီ နှစ်လီ ဆုံးကုန် အလုံးစုံသော ဂုဏ်သိမ် တန်ခိုး စည်းစိမ် ချမ်းသာ ၏ ပြည့်စေခြင်း အကျိုးငှာ anumodantu ပါရမီပြည့်ကြောင်း သူတော်ကောင်းတို့ နှစ်ထောင် အာရာ ပြုနိုင်စွမ်းကြသည်ဟု ဝမ်းမြောက် နှစ်သက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Saddhāya ကံကံ ၏ အကျိုးကို မြတ်နိုး ယုံကြည်တတ်သော သဒ္ဓါတရားဖြင့် dānaṃ မိမိနှင့် ထိုက်သော လှူဒါန်းရန် စွမ်းစားသည့် ဒါနဝတ္ထု အစုစုကို dadantu နှစ်သက် ရွှင်မြ လှူဒါန်းကြစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ညမခြား အခါခပ်သိမ်း sīlaṃ ကောင်းကျင့် ကောင်းကြံ မြဲမြံစွာ ကျင့်သုံးအပ်သော သီလကို rakkhantu သီလကျေးဇူး ဂုဏ်အထူး ၌ နွံညူး အာရုံ စောင့်ရှောက်ကြစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထ ဝိပဿနာ ဘာဝနာကမ္မဋ္ဌာန်း၌ ရွှင်လန်း မွေးလျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ Āgatā ပရိတ်တော်ကို နာခန်းလို ၍ ထိုထိုရပ်မှ လာရောက်ကြကုန်သော vā āgatā ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို နာခန်းလို ၍ ထိုထိုရပ်မှ လာရောက်ကြကုန်သော devatā သမ္မာဝါဒီ ပါရမီမွေးလျော် နတ်သူတောတို့သည် gacchantu ကိုယ်စီကိုယ်စီ ထိုဤရပ်ဘောင် ဓာတ်တဆောင်နှင့် လျှံရောက် ရှင်သန်ဗိမာန်နန်းသို့ စံမြန်းသွားကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ -sena paccayo. Cittaṃ cetasika dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūta upāda rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, Taṃ rūpaṃ manodhātuyā saha manoviññāṇadhātuyā saha taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo.